Min yewtere ko mi yewta ɗoo ko wonaa ko ɗuuɗi, ko ɓeydugol wakkilgol on suusina on fii tammbitagol nde jokkere enɗan, nde tawruɗen mawɓe meɗen, tawuɗen diina men kan no tuti en e muɗum. Wonaa non ko weli fii. Enen, neɗɗo on tun gollangol hoore muɗum, beru ka mi yahi ton, e ɓe mi yiidi ɓen, e ko mi janngi kon, hiɗen jeyaa e ɓurɓe kelɗude ɗum e ɓiɓɓe Aadama ɓen. On tigi tun e haaju mun kun, e lowre mun nden, o gollugol haa ara inna, "Ee, ɗum ɗoo waɗike." Wallahi, Alla no walli en no moƴƴi, hiɗen jogii kutu e muɗum. Kono ɓay neɗɗo na timmuɗo, tawa no woodi ka o ɗuytori. Ka ɗuytorɗen, ka ko mooɓondirgol waɗa ko kelɗi. Ɗon mo wowlanaali en ɗum haray o ɗayni en. Si tawii non nawnaare no e ɓanndu goɗɗo, wota o suuɗu nawnaare nden. So o etike, o anndi kadi nawnaare nden, o anndi lekki nawnaare nden, ko yo ƴettu lekki kin, o waɗa ka nawnaare nde woni ɗon, ka muusa ndin woni ɗon. Hiɗen jogii ella e mooɓondirgol. Marugol ko mooɓondiri ɗon hara lancaaki, ko ɗum ɓuri sattude. En halday fotten waɗen huunde kaari. Waynondiren ɗon, goɗɗo pooɗa goɗɗo inna arii ɗoo. Ene an ko honɗum faamuɗaa e ko yewtaa ɗoo ko? Enna min, a, fayda min mi anndaa ɗon hay huunde. Hee, hey. An naari annda kaari en ko huunde kaari ɓe ɗum. Ɓen ko fii intérêt mun jogii. Annda ko ɓay ko ka maɓɓe ɗum wona e waɗeede. Ko ɓay ko kamɓe woni fodduɓe ardagol ɗo. Ɓe ko ɗum ko haaju mun ɓen jokki. A ka an anndaa ɗum. Min hari mi anndaa, kono non no nandani mi goy. E seede mun, huunde kaari, huunde kaari, ndaaru ko kaari en, kaari en o ɓanni, ndaaru ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min ɗo mi tawta. A, min kañum kadi, menen ɗo menen jogii to menen kadi association, menen kadi mi jogii huunde kaari. Mi vraiment ko ɗum ɗo maafinimmi. E wona e waɗ campagne, nodda oɗa hee, min ko mi yiɗon kon, ɗum naa ko gasata. Mi alaa tampinde hoore am. Yaho yaha, tawa fayda no luttoyon seeɗaaɓe ni. Ɗum ɗo si ko ka njulaaɓe, fayda ko nii wayi. Ka karamokooɓe, ko nii wayi. Ka jeunesse, ko nii wayi. Fayda ka jam'iyaaji, woni ko lislaamuyankooji, woni naa lislaamuyankooji, fayda ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ella goɗɗo goo, kala ittuɗo, so o ittii waɗaama, sago makko ko bee hara ko o fewji kon, bee o yurnoo ton o kese kese no ene ko honno ɗum ɗo waɗira. Si tawii o ronkaama yeeteede ko fanɗi woy ɗen hoyi gacce haa feƴƴiti. Min, hay ɓe ɗumannaaki lan. Min ɗo hannde kadi, mi tippa, mi ɓayja kasi mi, hay gooto ɓuraa lan ittude. Kono hay ɓe hollitaan lan huunde kaari. Lanni. Ɗum ko ella moolanaaɗo mo tawata si tawii on ella iwaali, tummbondire men ɗen, fayre nafoore ɗuuɗoytaa, fokkitay, kono yaltoytaa. Sago men le ko yo huunde ko ene duuma, ko yo continue. Ko wonɗen ittude ɗoo ko fii financugol ka janngen diina men kan, maa ka janngen gannde aduna nafayɗe en ɗen. Janngen fii pinal e no dankoren ka meɗen, enen kadi ka meɗen hettoo, tampere nden ɗuytoo ton, majjere nden ɗuytoo ton, boneeji ɗin ɗuytoo ton. Ko finansuɗen fii ɗum ɗon kon, ko ɗum ɗon mar woni jawdi men ndin tigi tigi. Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Yaqulu ibnu Adama, maali, maali. Laysa min malika illa ma akalta fa afnayta, aw labista fa ablayta, aw tasaddaqta fa abqayta, wa ma siwahu fa malun tajma'uhu lil warasa." O maaki, ko neɗɗo wiyata ko jawdi an ɗum ɗo ko min ɗo jeyi, kun ɗa étage on kadi ɗo ko min jeyi, o terrain ji ɗa ko min jeyi, ɗum ɗo, ɗum ɗo ko min jeyi, ɗum ɗa kadi ɗo ko min jeyi, e mari kadi ɗo telen kuriya to, mari huunde kadi, ɗum ɗa kadi ɗo ko min, ɗum ɗa kadi mi hetti. O maaki ko marɗa e jawdi ma ndin, ko ko ñaamuɗa, ɗum ɗon no annda si ñaamaama feƴƴi. Ko on to ɗum naɓetee, naɓoyee ka naɓetee ton. E ko on tigi soodi conci ɓorni, si hiɗɗi, ɗin ɗon o liɓi. Maa ko o waɗi sadaka, ɗum ɗon no lutti lannata, maraama. Ko ɗii ɗoo e jawdi on tigi nin, ko ɗii ɗoo woni ton. Ko lutti kon mo mooɓante ton ronooɓe. No woodi marɓe Konaakiri ɗoo terenji 30, 40, o maraa hay gooto okkaaɗo Allah. Ɗin non fof o hoɗataa ɗin non, pellet. Hombo accani ɗum? Ko wi'ugol ko ɓiɓɓe, ko avenir maɓɓe on, ɗum wona sabu ɓe piira, wona sabu ɓe ñaawindira, wona sabu laamuuji jatta goɗɗum, wona sabu enɗan taƴa. Tawa o hertinaano hoore makko goɗɗum, hay huunde e ɗum ɗon ko naɓora laakara. Ɓe mari ɗum bus. Hara en faamuno ko sahaabaaɓe faamunoo kon fii ɗaɓɓugol aljanna, fayda en hatonjinnataano e ko woni ɓe yo ɓe arɗo fii mahugol juulirde, maa lekkol, maa duɗal, maa fawtagol karamokoojo. Wallahi. Ndaare.